Þekki við þennan dreng? Eða hvað? Vitum við eitthvað hann í raun og veru? Veit hann eitthvað sig? Veist að ég var eins og skurlæknir? Hver sannleikurinn Pétur Jóhann? Ný heimildarmynd Pétur Jóhann og tilhugð sýningarinnar Sannleikurinn. Sannleikurinn Pétur Jóhann. 5. klukkan 20 á Stöð 2. Kasta fyrir fallegan stórlax einhvers staðar í hýl.